Boleh kita mulakan majelis ilmu kita di petang hari ini dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Ini adalah perjumpaan kita yang pertama untuk mempelajari tafsir dan pengajaran dari surah Yusuf, hikmah, dan ayat-ayat dari surah Yusuf. Dan tafsir Al-Imam Ibnu Katsir adalah tafsir yang menjadi rujukan utama kita di dalam majelis ilmu ini. Saya telah pun kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan nota tafsir Ibnu Katsir, atau tepatnya terjemahan dari ringkasan tafsir Ibnu Katsir. Tuan-tuan dan puan-puan boleh gunakan nota itu sebagai bahan untuk ulang kaji dan sebagai panduan utama di dalam majelis ilmu ini. Dan seperti biasa, dalam majelis ilmu ini ianya terbuka kepada apa-apa soalan, apa-apa kemusykilan jika tuan-tuan dan puan-puan. Jika hadirin ada apa-apa yang ingin ditanyakan berkaitan dengan ayat-ayat yang tengah kita kupas ini, soalan boleh ditulis di dalam ruangan komen, atau boleh juga terus buka mikrofon dan boleh tanyakan soalan yang ingin ditanyakan. Jika ada perkara-perkara lain yang mahu ditanya, jika ada soalan-soalan lain yang mahu ditanyakan, boleh yang tidak kena mengena dengan apa yang tengah kita kupas, boleh menunggu masa di akhir pertemuan nanti. Dan kerana ini adalah muqaddimah, maka kita akan berkenalan dengan ada apa di sebalik surah Yusuf. Dan kenapa, apa kepentingan kita, apa hajat kita, apa keperluan kita pada surah Yusuf, apa yang menarik di dalam surah yang mulia ini. Yang pertama yang perlu kita ketahui, surah Yusuf adalah di antara surah-surah Makkiyah. Apa maksud surah Makkiyah? Surah Makkiyah maksudnya adalah ia di antara surah-surah yang diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memulakan seruan dakwah di Mekah sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah. Ayat-ayat Al-Qur'an, surah-surah Al-Qur'an yang Allah Subhanahu wa taala turunkan semasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Mekah sebelum hijrah ke Madinah, kumpulan surah-surah tersebut, ayat-ayat tersebut dinamakan Makkiyah, berasal dari perkataan Makkah. Adapun apa yang diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah, ianya dinamakan sebagai Madaniyah. Apa pentingnya kita mengetahui Makkiyah dan Madaniyah? Selain ia menambah ilmu dan maklumat kita tentang sesuatu yang sangat kita cintai, yaitu firman Allah, yaitu Al-Quran, pengetahuan kita akan Makkiyah dan Madaniyah nanti akan membantu kita dalam memahami banyak maksud dari ayat-ayat Al-Quran. Kerana Al-Quran yang diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada di Mekah, tentu memberikan banyak perincian dengan ayat-ayat Al-Quran yang diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah. Di antara yang menunjukkan surah Yusuf diturunkan di Mekah adalah ia adalah di antara surah yang telah dipelajari oleh masyarakat Yathrib semasa mereka pergi ke Mekah untuk berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita dulu tahu dalam sejarah kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengambil peluang musim haji di mana masyarakat Arab dari berbagai negeri Arab datang ke Mekah untuk melaksanakan ibadah haji, meskipun pada ketika itu mereka mengikuti syariat Nabi terdahulu, syariat Nabi Ibrahim, belum lagi tunduk kepada syariat Nabi Muhammad SAW. Rasulullah SAW ambil kesempatan musim haji untuk menyebarkan dakwah, untuk membacakan Al-Quran, untuk menyeru mereka kepada penghambaan diri kepada Allah, untuk menyeru mereka beriman kepada Al-Quran yang dibawa oleh Rasulullah SAW, menyeru mereka untuk beriman bahwa Rasulullah SAW adalah utusan Allah. Masyarakat Madinah, sebahagian dari mereka datang berjumpa dengan Rasulullah SAW, mendengar seruan dakwah Rasulullah SAW dan beriman kepada Rasulullah SAW.
Al-Imam Hakim meriwayatkan misalnya para sahabat dari Madinah atau nama asal Madinah dahulu adalah Yathrib. Ketika mereka datang ke Mekah berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajarkan kepada mereka surah Al-Alaq, yaitu surah Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajarkan kepada mereka surah Yusuf yang menunjukkan bahwa surah ini telah pun diturunkan awal kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memulakan seruan dakwah di Mekah dahulu. Surah Yusuf di dalam mushaf Al-Quran boleh kita jumpai pada susunan yang ke-12. Nama ini tentunya berasal dari kisah yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam surah ini, di mana kisah Nabi Musa banyak dijumpai di dalam surah-surah Al-Quran. Kita jumpai kisah Nabi Musa di dalam surah Al-Baqarah. Kita jumpai kisah Nabi Musa di dalam surah Al-Isra. Kita jumpai kisah Nabi Musa dalam surah Al-Anbiya dan dalam banyak surah-surah yang lain. Tetapi kisah Nabi Yusuf hanya Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam surah ini. Maka karena surah ini spesial, hanya menyebutkan ataupun kisah Nabi Yusuf hanya disebutkan di dalam surah ini, maka sejak masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sejak masa para sahabat, surah ini dikenal dengan nama surah Yusuf. Ia bukan bermaksud nama Yusuf tidak disebutkan pada surah-surah yang lain. Pada surah-surah yang lain ada disebut nama Nabi Yusuf. Tapi perincian tentang kisah, tentang sejarah kehidupan, tentang perkara-perkara yang terjadi pada Nabi Yusuf, Allah Subhanahu wa taala hanya perincikan, Allah Subhanahu wa taala hanya sebutkan dengan terperinci di dalam surah yang mulia ini. Di antaranya adalah apa yang kita jumpai pada ayat yang ke-7 surah Yusuf, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Laqad kana fi Yusuf wa ikhwatihi ayatul lis-sa'ilin." Laqad, sungguh, kana, adalah, fi Yusuf, pada Yusuf. Adapun pada kisah Nabi Yusuf, wa ikhwatihi, dan saudara-saudaranya. Ayatun, tanda-tanda, bukti-bukti, lis-sa'ilin, bagi orang-orang yang tertanya, bagi orang-orang yang bertanya. Banyak ahlul kitab yang bertanya tentang nabi-nabi mereka. Banyak ahlul kitab yang bertanya tentang perincian perkara-perkara yang mereka jumpai di dalam kitab mereka, yang mereka tidak dedahkan kepada masyarakat yang lain. Sehingga ketika Rasulullah SAW boleh menyebutkan dengan terperinci kisah seorang nabi dari kalangan Banu Israel, ia menjadi salah satu bukti yang sangat kuat, bukti yang sangat kokoh bahwa apa yang dibaca oleh Rasulullah SAW, apa yang disampaikan oleh Rasulullah SAW, Al-Quran yang dibacakan oleh Rasulullah SAW adalah betul wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Al-Baihaqi misalnya menyebutkan di antara tanda, di antara bukti bahwa Rasulullah SAW adalah benar seorang rasul, yang membuktikan bahwa Al-Quran adalah diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Rasulullah SAW. Di antara buktinya adalah Rasulullah SAW menyebutkan tentang perincian kisah-kisah umat terdahulu, di mana kisah tersebut tidak tersebar di dalam kalangan masyarakat Arab. Bagaimana Rasulullah SAW yang tidak boleh berbahasa asing? Bagaimana Rasulullah SAW yang tidak boleh membaca dan menulis? Bagaimana Rasulullah SAW seorang yang tidak hidup dalam masyarakat ahlul kitab boleh mengetahui banyak perincian dari kisah-kisah yang terjadi pada umat terdahulu, melainkan apa yang datang kepada Rasulullah SAW adalah benar wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Maka surah Yusuf di antara mukjizat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Rasulullah SAW yang membuktikan kebenaran bahwa
Al-Quran yang dibaca oleh Rasulullah SAW bukan direka oleh Rasulullah, bukan dikarang oleh Rasulullah, bukan ditulis oleh Rasulullah SAW, bukan hasil dari Rasulullah SAW mengkopi, mengambil, meniru apa yang ada di dalam kitab umat-umat terdahulu. Karena tuduhan Rasulullah SAW meniru dari apa yang ada pada kitab umat terdahulu, ia mesti dilakukan apabila Rasulullah SAW mengetahui bahasa mereka, apabila Rasulullah SAW boleh membaca dan menulis, apabila Rasulullah SAW hidup di kalangan mereka. Tapi perkara-perkara ini diketahui dengan pasti tiada pada diri Rasulullah SAW. Rasulullah hidup di masyarakat jauh dari ahlul kitab. Rasulullah SAW tak boleh membaca. Rasulullah SAW tak boleh menulis. Dan Rasulullah SAW tidak memahami apa-apa bahasa selain bahasa ibunda, selain bahasa Arab. Surah Yusuf dinamakan sebagai Surah Yusuf, diantaranya karena sebab utamanya adalah karena di dalam surah ini Allah Subhanahu wa taala perincikan kepada kita kisah tentang Nabi Yusuf dan apa yang terjadi kepadanya, ujian-ujian yang Allah Subhanahu wa taala ujikan kepadanya dan bagaimana ujian-ujian tersebut telah menjadikan Yusuf sebagai seorang yang dimuliakan dan ditinggikan darjahnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, juga di antara bukti riwayat yang menunjukkan bahwa pada masa dahulu, pada masa para sahabat Nabi SAW, surah ini telah pun dikenal dengan nama Surah Yusuf adalah apa yang kita jumpai diriwayatkan oleh Al-Imam Malik di dalam kitab Al-Muwatta bahwa Al-Furafisah Ibnu Umair Al-Hanafi qal bahwa sesungguhnya Al-Furafisah bin Umair Al-Hanafi rahimahullah berkata, "Ma akhadtu surata Yusuf illa min qiraati Utsman bin Affan iyyaha fi subhi min kathrati ma kana yuraddiduha lana." Beliau berkata, tidaklah aku menghafal surah Yusuf. Aku tidak menghafal surah Yusuf, melainkan daripada bacaan sahabat Nabi SAW, Utsman bin Affan ketika sholat subuh. Karena kekerapan beliau, kekerapan Utsman bin Affan radhiyallahu an membacakannya kepada kami. Utsman bin Affan radhiyallahu an di antara sahabat Nabi SAW yang sangat memberikan perhatian kepada Al-Quran. Kita semua tahu di antara jasa baik yang diwariskan oleh Utsman bin Affan radhiyallahu an adalah penulisan Al-Quran. Penyatuan Al-Quran dengan metode penulisan yang mengekalkan Al-Quran sehingga sampai kepada kita ditulis dengan satu metode penulisan yang kita kenal sehingga sekarang dengan nama Rasam Utsmani. Dan di antara surah yang lazim dibaca oleh Utsman bin Affan radhiyallahu an ketika beliau menjadi khalifah, ketika memimpin salat subuh adalah surah Yusuf yang menyebabkan beliau yaitu Al-Furafisah bin Umair Al-Hanafi rahimahullah, salah seorang tokoh ulama tabi'in terkemuka, beliau menghafal surah ini kerana kekerapan beliau mendengar Utsman bin Affan radhiyallahu an membaca surah ini di dalam salat subuh. Ia mengajarkan kepada kita bahwa banyak orang yang boleh hafal Al-Quran, boleh menghafal surah-surah Al-Quran hanya kerana mendengar. Maka sangat cantik tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Selain kita membaca Al-Quran, kita juga mendengarkan bacaan Al-Quran. Duduk, dengarkan bacaan Al-Quran, ulangi berkali-kali surah tersebut. InsyaAllah Allah Subhanahu wa taala boleh buka hati kita, hafalan kita sebagaimana Allah Subhanahu wa taala
buka kepada Al-Furafisah bin Umair Al-Hanafi rahimahullah untuk dia boleh menghafal surah Yusuf dari kekerapan imam beliau yaitu Uthman bin Affan radhiyallahu an membaca surah ini di dalam salat subuh. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Surah Yusuf, tema utama dari surah yang mulia ini adalah pengajaran dari kisah Nabi Yusuf, yaitu tiada kejayaan tanpa ujian. Allah Subhanahu wa taala memberikan ujian yang banyak kepada Nabi Yusuf. Ujian semasa beliau kanak-kanak yang belum lagi dewasa, belum lagi baligh, Allah dah memberikan ujian kepadanya. Ujian ketika dia dewasa, ujian ketika dia menjadi nabi, ujian ketika dia menyampaikan kebenaran, ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berikan kepadanya, dan ia selepas kita mempelajari surah ini, kita akan tahu bahwa ini adalah jalan yang Allah Subhanahu wa taala berikan, anak tangga yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Yusuf untuk mencapai darjah yang tinggi, untuk mencapai kejayaan yang tinggi. Maka dari situ kita mengambil kesimpulan bahwa tiada kejayaan dari Allah Subhanahu wa taala tanpa ujian. Ia bukan bermaksud Allah tidak berkuasa untuk memberikan kepada kita kejayaan tanpa ada ujian. Tapi Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kepada kita tentang sunnatullah. Tentang bagaimana Allah Subhanahu wa taala mahu agar kita mencapai kejayaan melalui jalan yang mendewasakan kita. Mendewasakan diri kita, mendewasakan minda kita, mendewasakan pemikiran kita, mendewasakan kefahaman kita, agar kejayaan yang kita dapatkan tidak menjadikan kita sebagai orang yang sombong, tidak menjadikan kita sebagai orang yang takabur. Orang yang berjaya tanpa menyandarkan kejayaannya tersebut kepada Allah Subhanahu wa taala, tanpa ujian yang dia yakin itu dari Allah Subhanahu wa taala, kejayaan tersebut akan membawa kepada kesombongan, kejayaan tersebut akan membawa kepada kebinasaan. Maka dari surah yang mulia ini, tuan-tuan dan puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita mempelajari bahwa kejayaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan, kejayaan melalui ujian. Dan ketika kita perincikan isi kandungan dari surah Yusuf, ia boleh kita bahagi kepada 4 isi kandungan utama. Yang pertama, mulai dari ayat 1 sehingga ayat yang ke-21, Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang mimpi kecil yang membuka takdir yang besar. Mimpi yang Allah Subhanahu wa taala perlihatkan kepada seorang kanak-kanak yang bernama Yusuf, yang dari mimpi tersebut terbuka tabir mimpi yang sangat besar. Kemudian pada bahagian yang kedua, mulai dari ayat yang ke-22 sehingga ayat yang ke-42, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang ujian yang Allah Subhanahu wa taala timpakan ke atas Yusuf pada masa remaja, dan bagaimana ujian-ujian tersebut datang bukan melalui orang-orang yang jauh. Ujian-ujian tersebut datang melalui orang-orang yang paling dekat, melalui abang-abang kandungnya sendiri. Pada bahagian yang ketiga, mulai dari ayat yang ke-43 sehingga ayat yang ke-42, kita akan melihat bagaimana raja menceritakan mimpinya dan terbukanya segala kebenaran atas fitnah-fitnah yang dituduhkan kepada Nabi Yusuf. Kemudian pada bagian akhir, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang kejayaan dan kemuliaan bagi hamba yang bersabar dan bertakwa. Tentunya apa yang ada di dalam surah ini kita mahu agar kita jadikan sebagai pegangan, panduan, pedoman di dalam kehidupan kita, di mana Allah Subhanahu wa taala seringkali memberikan kepada kita ujian yang berat. Allah Subhanahu wa taala timpakan kepada kita satu ujian yang terkadang kita merasa, kenapa Allah Subhanahu wa taala memberikan ujian yang saya tak mampu untuk menghadapinya?
Kenapa Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada saya ujian yang berat? Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis mengingatkan kepada kita semua, mengingatkan kepada tuan-tuan, kepada puan-puan bahwa inna aizamal jazaa'i ma'a aizamil bala. Sesungguhnya besarnya balasan dari Allah Subhanahu wa taala Allah berikan bersamaan dengan besarnya ujian. Wa innallaha idza ahabba qauman ibtalahum. Dan apabila Allah Subhanahu wa taala mencintai satu kaum, apabila Allah Subhanahu wa taala mencintai seseorang, Allah akan memberikan ujian kepada mereka. Faman radiya falahu ridha. Sesiapa yang ridha dengan ujian yang Allah Subhanahu wa taala berikan, dia mesti mendapatkan keridhaan dari Allah. Wa man sakhita falahu sakhat. Dan sesiapa yang murka dengan ujian Allah, dia boleh mendapatkan kemurkaan dari Allah. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nabi Yusuf. Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam pernah ditanya oleh seorang sahabat, "Ya Rasulullah, man khairun nas?" Ya Rasulullah, siapakah manusia yang terbaik? Ya Rasulullah, siapakah sebaik-baiknya manusia? Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam menjawab, Al-Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim. Seorang yang mulia. Anak kepada seorang yang mulia. Anak kepada seorang yang mulia. Anak kepada seorang yang mulia. Yusuf bin Ishaq bin Yaqub bin Ibrahim. Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam menjelaskan bahwa ketika ditanya oleh seorang sahabat, siapakah manusia yang paling mulia? Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam menjawab, Yusuf, karena dia adalah seorang nabi, ayah dia adalah seorang nabi, ayah kepada dia juga adalah seorang nabi, ayah kepada dia juga adalah seorang nabi. Nabi Ibrahim memiliki 2 orang anak lelaki. Nabi Ibrahim ada beberapa orang anak, ada lelaki, ada perempuan. Di antara anak-anak Nabi Ibrahim adalah Ismail dengan Ishak. Ibrahim ada 2 orang anak yang kedua-duanya menjadi nabi. Bukan Nabi Ibrahim hanya ada 2 orang anak. Ada beberapa orang anak Nabi Ibrahim. Yang pertama adalah Ismail. Anak yang kedua adalah Ishak. Ismail adalah anak dari ibunda Hajar. Dan Ishak adalah anak Ibrahim daripada ibunda kita Sarah. Dan anak kepada Nabi Ishak memiliki beberapa orang anak. Di antaranya adalah Nabi Yakub. Dan Nabi Yakub memiliki banyak anak lelaki dan perempuan. Nabi Yakub memiliki beberapa ramai anak lelaki dan perempuan dari beberapa orang istri. Di antara anak kepada Nabi Yakub adalah 12 orang yang dari keturunan mereka lah yang digelar dengan nama Banu Israel. Di antara 12 orang anak lelaki kepada Nabi Yakub adalah Nabi Yusuf. Nabi Yusuf adalah anak di antara 12 anak lelaki Nabi Yakub. Nabi Yakub digelar oleh Allah Subhanahu wa taala dengan gelaran Israel. Israel adalah gelaran kepada seorang nabi. Maka kita mencintai Israel sebagai gelar kepada seorang nabi. Israel adalah seorang nabi. Israel adalah ayah kepada Yusuf. Yusuf dan abang-abangnya serta adiknya, anak-anak mereka digelar sebagai Banu Israel. Tentunya ketika kita mengatakan kita cinta kepada Israel, kita beriman bahwa Israel adalah nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Ia tidak bermaksud tentang satu bangsa sekarang yang tengah melakukan penindasan dan kezaliman.
Tak ada kena-mengena antara mereka dengan nabi-nabi Allah Subhanahu wa taala. Kezaliman yang mereka lakukan, perbuatan yang mereka lakukan tidak berkaitan dengan syariat mulia yang dibawa oleh para nabi dari kalangan Bani Israel. Kembali kepada kisah Nabi Yusuf. Rasulullah SAW sebutkan tadi, ketika ditanya siapakah manusia yang paling mulia, manusia yang paling mulia tentunya Rasulullah SAW menyebutkan tentang orang yang memiliki garis keturunan yang mulia, yaitu Nabi, anak kepada Nabi, anak kepada Nabi, anak kepada Nabi. 4 generasi semua adalah Nabi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim alaihimussalam. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentunya kita tidak akan mengupas dalam majelis ini tentang perincian kehidupan Nabi Yusuf karena kita akan membahasnya pada pembahasannya. Ini adalah kelas tafsir untuk membahas surah Yusuf. Tentunya perincian tentang kisah Nabi Yusuf akan kita bahas sepanjang pertemuan kita untuk mengupas isi kandungan dari surah Yusuf ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Ibnu Katsir di dalam muqaddimah tafsir surah Yusuf ini menyebutkan satu riwayat dari Al-Imam Al-Baihaqi. Beliau mengatakan, Al-Imam Al-Baihaqi rahimahullah meriwayatkan di dalam kitab Ad-Dalail. Apa yang dimaksud dengan kitab Dalail? Kitab Dalail maksudnya adalah kitab Dalailun Nubuwah. Kitab Dalailun Nubuwah. Dalailun Nubuwah. Bukti-bukti kenabian. Al-Baihaqi yang memperinci dalam kitab tersebut kebenaran bukti-bukti kenabian Muhammad. Dan di antara yang disebutkan di dalam kitab tersebut adalah tentang surah Yusuf, di antara surah yang menjadi bukti kuat tentang kebenaran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau mengatakan bahwa ada sekumpulan orang-orang Yahudi yang memeluk Islam apabila mereka mendengar Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam membaca surah ini. Kenapa mereka masuk Islam? Karena mereka jumpai apa yang ada di dalam surah ini bertepatan dengan apa yang ada di dalam kitab mereka. Kenapa mereka beriman? Kenapa mereka tidak menuduh Rasulullah SAW mengambil dari kitab mereka dan mengubahnya ke dalam bahasa Arab? Kenapa mereka tidak menuduh bahwa Rasulullah SAW kopi dari apa yang ada pada mereka? Kenapa mereka beriman bahwa Rasulullah SAW benar mendapatkan wahyu dari Allah? Kita dah memberikan jawabannya tadi. Rasulullah SAW bukan hidup dalam kalangan ahlul kitab. Tiada jalan bagi Rasulullah SAW untuk mempelajari apa yang ada di dalam kitab mereka. Rasulullah tak boleh berbahasa asing dan kitab yang ada pada orang Yahudi, ianya tidak ditulis dalam bahasa Arab. Kemudian Rasulullah SAW, jikapun ada kitab yang ditulis dalam bahasa Arab, Rasulullah SAW tidak boleh membaca dan menulis. Rasulullah SAW hidup pada ketika itu dalam keadaan buta huruf. Karena ia bertepatan dengan apa yang ada di dalam kitab mereka. Kisah ini diriwayatkan oleh Al-Kalbi daripada Abu Salih, daripada sahabat Nabi SAW, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Ini adalah 3 ayat pertama dari surah Yusuf. Firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alif lam ra. Tilka ayatul kitabil mubin. Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun.
Nahnu naqussu 'alaika ahsanal qasasi bima auhayna ilaika hadzal Qur'an wa in kunta min qablihi laminal ghafilin. 3 ayat pertama dari surah Yusuf. Tujuan kita, matlamat kita, apa yang kita mau capai sehingga akhir pertemuan kita di majelis ilmu ini adalah yang pertama, kita boleh memahami setiap perkataan yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam ayat yang mulia ini. Maka cantik jika di hadapan tuan-tuan dan puan-puan dah ada nota tafsir Ibnu Katsir yang telah saya kongsikan. Jika tak ada pun, tuan-tuan dan puan-puan boleh gunakan mushaf Al-Quran sama ada mushaf Al-Quran yang ada terjemahannya atau tak ada terjemahannya. Lebih cantik jika yang ada terjemahannya. Lebih cantik lagi jika ada mushaf Al-Quran yang ada terjemahan perkata untuk membantu kita mentadaburi perkataan-perkataan yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam ayat-ayat tersebut. Ini karena terjemahan memberikan kepada kita satu makna untuk kita tadaburi. Ketika kita mempelajari tafsir, maka akan lebih banyak makna dari perkataan-perkataan di dalam ayat tersebut yang boleh kita ambil pengajaran darinya, yang boleh kita tadaburi. Kenapa Allah Subhanahu wa taala pilih untuk menyebutkan perkataan demikian? Kenapa Allah Subhanahu wa taala letakkan perkataan ini sebelum perkataan itu? Ini akan sangat membantu kita untuk memahami banyak ayat-ayat Al-Qur'an. Ini matlamat yang pertama kita. Kita memahami setiap perkataan yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam ayat-ayat yang tengah kita kupas. Kemudian yang kedua adalah kita memahami kupasan Al-Imam Ibnu Katsir. Karena Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala, meskipun saya telah terjemahkan untuk tuan-tuan dan puan-puan nota tersebut, tapi tetap Al-Imam Ibnu Katsir menulis kitab tafsirnya untuk orang-orang yang telah memiliki asas tertentu dalam ilmu-ilmu Islam. Sehingga untuk kita membacanya, duduk seorang diri membaca tafsir Ibnu Katsir, kita akan jumpai beberapa kemuskilan ketika kita mencoba untuk memahaminya. Semoga dengan kita membacanya bersama, ada bantuan yang boleh kita dapatkan. Semoga Allah berikan kepada kita taufik, kemudahan untuk lebih mudah memahaminya. Dan yang ketiga, yang paling penting adalah kita boleh mengambil ilmu, mengambil hikmah, mengambil pengajaran dari apa yang kita pelajari. 3 matlamat utama kita, memahami setiap perkataan yang ada dalam ayat ini. Yang kedua, memahami kupasan. Dan yang ketiga adalah mengambil hikmah dan pengajaran. Kita mulai tengok dari bahagian pertama ayat 1 surah Yusuf. Ayatnya berbunyi Alif Lam Ra. Ini dinamakan sebagai huruf muqatta'ah. Huruf muqatta'ah yang bermaksud huruf yang dibaca secara terputus. Huruf yang dibaca secara terputus. Ia tidak dibaca alar. Jika dibaca alar maknanya huruf yang bersambung. Huruf yang terputus, huruf yang dibaca satu persatu. Alif, lam, ra. Alif satu huruf, lam satu huruf yang kedua, ra satu huruf yang ketiga. Dan banyak ayat-ayat Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala mulakan surah tersebut dengan huruf muqatta'ah. Surah pertama yang kita jumpai di dalam mushaf Al-Quran yang Allah mulakan dengan huruf muqatta'ah adalah surah Al-Baqarah. Kerananya Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala mengatakan perbincangan mengenai huruf-huruf muqatta'ah telah pun dijelaskan di awal surah Al-Baqarah. Imam Ibnu Katsir menyebutkan beberapa pandangan berkaitan dengan huruf muqatta'ah. Ada yang mentafsirkannya sebagai nama di antara nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Ada yang mentafsirkannya sebagai ringkasan dari nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Ada yang mentafsirkannya dengan tafsiran-tafsiran yang lain. Tapi yang lebih tepat, yang lebih mudah untuk kita fahami, ia adalah huruf-huruf dalam bahasa Arab yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di awal permulaan surah
untuk menjelaskan kepada kita bahwa Al-Quran yang Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan sebagai mukjizat bagi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ianya tersusun dari huruf-huruf yang kamu semua, wahai orang Arab, biasa mengucapkannya. Huruf-huruf yang menjadi akar dari perkataan-perkataan yang kamu ucapkan, meskipun ia adalah huruf-huruf yang biasa kamu ucapkan, tapi tiada sesiapapun manusia yang mampu untuk menandingi Al-Quran. Tiada sesiapa manusia yang mampu untuk mendatangkan surah seperti surah yang ada di dalam Al-Quran. Tiada sesiapapun manusia yang boleh mendatangkan ayat-ayat seperti yang ada di dalam Al-Quran. Kemudian kita masuk kepada bagian akhir dari ayat yang pertama. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Tilka ayatul kitabil mubin." Tilka bermaksud itu. Ayat bermaksud ayat-ayat. Alkitab bermaksud Alkitab, kitab, buku. Al-mubin boleh bermaksud nyata atau memberikan penjelasan. Jelas atau memberikan penjelasan. Kita kupas kembali maksud dari tilka ayatul kitabil hakim. Perkataan tilka bermaksud itu. Jika perkataan tilka bermaksud itu, apa beza antara perkataan tilka dengan perkataan zalika yang ada di permulaan surah Al-Baqarah? Dalam permulaan surah Al-Baqarah Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, Alif Lam Mim, Zalikal kitabu la raiba fih, hudal lil muttaqin. Zalikal kitab, kitab itu. Zalika bermaksud itu. Ini tilka bermaksud itu. Apa beza antara zalika dengan tilka ketika kedua-dua perkataan ini makna asalnya adalah itu? Perkataan zalika yang bermaksud itu adalah perkataan yang digunakan untuk maskulin. Perkataan tilka yang juga bermaksud itu adalah perkataan yang digunakan untuk feminin. Zalika digunakan untuk muzakkar atau maskulin. Tilka digunakan untuk muannas ataupun feminin. Dan perlu kita ingatkan lagi bahwa feminin dan maskulin di dalam bahasa Arab ianya tidak sentiasa berkaitan dengan jantina, lelaki dan perempuan. Tapi di dalam bahasa Arab, perkataan-perkataan dihimpunkan kepada dua kumpulan, maskulin dan feminin. Dan di antara tanda perkataan masuk dalam himpunan perkataan-perkataan yang maskulin adalah perkataan itu tidak diakhiri dengan huruf ta. Tidak diakhiri dengan huruf ta. Di antara tanda bahwa perkataan itu adalah feminin, perkataan itu diakhiri dengan huruf ta. Perkataan kitab, kitab diakhiri dengan huruf ba. Maka ia adalah perkataan yang maskulin. Maka menggunakan perkataan zalika. Zalikal kitab. Sedangkan perkataan ayat, ianya diakhiri dengan huruf ta. Perkataan ayat diakhiri dengan huruf ta. Atau tepatnya di sini diakhiri dengan huruf alif dengan ta. Sebagai tanda bahwa ia adalah bentuk plural untuk perkataan yang feminin. Sehingga digunakan perkataan tilka. Zalika al-kitab. Tilka ayat. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perkataan tilka, jika kita tengok dalam terjemahan Al-Quran, selalunya akan diterjemahkan dengan maksud ini. Tilka ayatul kitabil mubin. Ini adalah ayat-ayat kitab yang nyata. Sekejap, boleh saya tengok di dalam Mushaf Al-Quran, dalam Mushaf Al-Quran Surah Yusuf, Surah 12 ayat 1. Saya tengok di sini terjemahannya. Terjemahan Abdullah Muhammad Basmeh atau dalam bahasa Arab Basameh. Beliau menerjemahkan ayat ini dengan maksud
ini ialah ayat-ayat kitab Al-Quran. Ini. Kenapa perkataan zalika dalam surah Al-Baqarah diterjemahkan dengan maksud ini? Perkataan tilka yang makna asalnya adalah itu juga diterjemahkan dengan maksud ini. Ini tentunya adalah tujuan utamanya ia diterjemahkan dengan maksud ini adalah agar pembaca tahu bahwa yang dimaksud dengan perkataan tilka yang makna asalnya adalah itu, maksudnya tertuju kepada ayat-ayat Al-Quran yang tengah kita baca ini. Bukan tertuju kepada kitab Taurat, bukan tertuju kepada kitab Injil, bukan tertuju kepada Zabur, bukan tertuju kepada kitab-kitab yang lain. Itu di antara sebab kenapa ia diterjemahkan dengan maksud ini. Agar orang yang membaca ayat ini tahu bahwa yang dimaksud dengan perkataan itu adalah kitab yang tengah kita baca ini. Oke. Jika maksud dari perkataan tilka kita terjemahkan dengan maksud ini, kenapa tidak menggunakan perkataan haza, hazihi yang nyata, jelas dan terang bermaksud ini? Kenapa guna perkataan zalika, perkataan tilka yang bermaksud itu? Kenapa tidak terus menggunakan perkataan haza atau hazihi yang bermaksud ini? Disinilah pengajarannya. Disinilah tadaburnya. Al-Quran adalah kitab yang mulia. Al-Quran adalah kitab yang agung. Al-Quran adalah kitab yang luhur. Sesuatu yang luhur, sesuatu yang tinggi, sesuatu yang agung, kita ungkapkan dengan perkataan zalika, dengan perkataan tilka, dengan perkataan itu. Karena ketinggiannya, karena keagungannya, karena keluhurannya. Al-Quran yang ada di hadapan kita, meskipun ia dekat dengan kita, meskipun ia diucapkan oleh mulut kita, ia adalah firman Allah yang agung, firman Allah yang maha tinggi. Al-Quran tinggi, Al-Quran luhur. Karena Al-Quran tinggi, agung dan mulia, maka Allah Subhanahu wa taala mahu agar kita meresapi makna tersebut. Allah Subhanahu wa taala gunakan perkataan zalika, seakan-akan meskipun Al-Quran tepat berada di hadapan kita, ia adalah sesuatu yang jauh lebih tinggi dari kita. Ia adalah firman Allah yang tak dapat dibandingkan dengan kata-kata manusia. Ia adalah firman Allah tak dapat dibandingkan dengan sesuatu apapun. Ia bukan makhluk yang Allah cipta, ia adalah firman Allah Subhanahu wa taala. Tilka, itulah di antara maksud dari perkataan tilka. Ayat, maksudnya adalah ayat. Alkitab, maksudnya adalah kitab. Dan ia tertuju kepada kitab Al-Quran yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan perkataan al-mubin bermaksud nyata atau memberikan penjelasan. Mubin bermaksud jelas atau memberikan penjelasan. Al-Imam Ibnu Katsir menjelaskan kepada kita bahwa maksud dari tilka di dalam ayat itu adalah ini, Al-Quran ini. Bukan Taurat, bukan Injil, bukan Zabur, bukan mana-mana kitab yang lain. Meskipun Allah gunakan perkataan tilka yang terjemahan di dalam kamus untuk perkataan tilka maksudnya adalah itu, tapi ia tertuju kepada ayat-ayat Al-Quran yang ada di hadapan kita ini. Bermaksud ini adalah ayat-ayat Alkitab, yaitu Al-Quran yang jelas, lagi nyata, lagi menerangkan tentang perkara-perkara yang samar. Ini yang tadi kita sebutkan perkataan mubin, bermaksud jelas atau memberikan penjelasan. Terang atau memberikan penerangan. Al-Quran nyata dan jelas. Dan Al-Quran memberikan kepada kita penerangan, penjelasan tentang perkara-perkara yang tidak diketahui oleh manusia, tentang perkara-perkara yang samar. Apakah perkara-perkara yang samar yang ada, yang Allah Subhanahu wa taala mahu berikan perincian? Imam Ibnu Katsir mengatakan, lalu Allah Subhanahu wa taala perincikan, lalu ia yang samar tersebut diperincikan dan dijelaskan melalui firman Allah Subhanahu wa taala pada ayat yang kedua, itu firman-Nya, Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun.
Sesungguhnya kami menurunkan kitab itu sebagai Al-Quran yang dibaca dengan bahasa Arab supaya kamu menggunakan akal untuk memahaminya. Jika kita tengok perkataan-perkataan di dalam ayat ini, kita jumpai perkataan inna. Inna di antara perkataan yang ratusan kali berulang di dalam Al-Quran, maka di antara perkataan yang wajib untuk kita faham. Ya wajib untuk kita faham karena ia akan selalu kita jumpai di dalam Al-Quran. Kita duduk tadarus Al-Quran, baca Al-Quran, mesti kita akan jumpai perkataan inna yang bermaksud sesungguhnya kami. Perkataan kami di dalam ayat ini tertuju kepada Allah. Kita sering mempelajari bahwa Allah banyak menggunakan perkataan kami karena di dalam ungkapan bahasa Arab, perkataan kami menunjukkan keagungan dan kemuliaan. Artinya, Allah Subhanahu wa Ta'ala memuliakan, mengagungkan, membesarkan dirinya dengan menggunakan perkataan kami. Meskipun hakikatnya Allah Maha Esa, Allah Maha Satu. Inna bermaksud sesungguhnya kami, anzalnahu. Pada perkataan anzalnahu, hakikatnya di dalamnya terdapat 3 perkataan. Anzal, nahu. Anzal, nahu. Perkataan na bermaksud kami. Hu bermaksud ia ataupun nya ataupun dia. Anzal bermaksud menurunkan. Anzalna, kami menurunkan. Hu, nya, kami menurunkannya. Kami bermaksud Allah, Allah menurunkannya. Dan juga kita tahu bahwa Allah di dalam ayat ini menggunakan perkataan kami karena penurunan Al-Quran kepada Rasulullah SAW turun melalui penurunan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala kehendaki. Itu dengan memerintahkan Jibril untuk turun membawa Al-Quran kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga perkataan kami di dalam ayat ini mengandungi 2 makna. Yang pertama yang tadi kita sebutkan menunjukkan keagungan, kebesaran, kemuliaan. Allah mengagungkan dirinya, memuliakan dirinya dengan menggunakan perkataan kami. Karena dalam ungkapan bahasa Arab, ia adalah lafaz yang digunakan untuk mengagungkan diri. Yang kedua, Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam ayat ini menyebutkan perkataan kami karena penurunan Al-Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan dengan perantaraan Jibril, diperintahkan oleh Allah untuk turunkannya kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Inna anzalnahu, sesungguhnya kami menurunkannya, menurunkan kitab tersebut Qur'anan Arabian, Quran berbahasa Arab, Qur'anan Arabian. Perkataan Quran adalah nama untuk kitab yang Allah turunkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Perkataan Arabian bermaksud berbahasa Arab, sehingga semua yang ada di dalam Al-Quran adalah perkataan-perkataan di dalam bahasa Arab. La'allakum ta'qilun. La'allakum, supaya kamu semua, semoga kamu semua, ta'qilun, berakal, ataupun menggunakan akal untuk memahaminya. Ta'qilun berasal dari perkataan akal, ain, qaf dengan lam. Ain, qaf dengan lam bermaksud akal. Berfikir, memahami dengan menggunakan akal yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan. Huruf ta pada perkataan ta'qilun bermaksud kamu. Huruf ta pada perkataan ta'qilun bermaksud kamu. Waw dengan nun di akhir perkataan menunjukkan plural, maka perkataan ta'qilun agar kamu semua berakal, kamu semua menggunakan akal, kamu semua berfikir untuk memahami Al-Quran. Dari sini kita memahami bahwa Al-Quran diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Quran diturunkan oleh Allah melalui malaikat yang ditugaskan. Al-Quran diturunkan dalam bahasa Arab. Maka sangat penting untuk memahami Al-Quran, bukan saja kita fokus pada kelas tafsir, tapi perlu juga kita mempelajari asas bahasa Arab agar
apa yang ada di dalam Al-Quran, pesan-pesan dan maknanya boleh lebih banyak lagi kita dapatkan. Kemudian di dalam ayat ini juga Allah menyeru agar kita menggunakan akal pikiran kita untuk memahami Al-Quran. Sehingga agama tanpa akal adalah sesuatu yang bersalahan dengan Al-Quran. Bolehkah kita menggunakan akal untuk memahami agama? Allah perintahkan kita untuk menggunakan akal. Tanpa akal, tak ada tuntutan dalam agama. Jika Allah tak berikan kepada kita akal, maka tak ada tuntutan dalam agama. Kita akan menjadi binatang, kita akan menjadi orang gila yang tidak berakal. Itu adalah kesesatan. Karenanya, apa yang ada dalam Al-Quran, tak akan Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan bersalahan dengan akal. Akal ciptaan Allah, Al-Quran firman Allah. Apa yang Allah firmankan dengan apa yang Allah ciptakan tidak akan bersalahan jika betul kita menggunakan akal yang tepat. Maka Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala menyebutkan ini karena Allah turunkan dalam bahasa Arab, karena bahasa Arab adalah bahasa yang paling fasih, bahasa yang paling jelas dalam mengungkapkan makna yang diinginkan, paling jelas, paling luas, dan paling banyak keupayaannya dalam menyampaikan makna-makna yang tersemat di dalam jiwa. Dalam bahasa Arab tentunya ada bahasa Arab yang digunakan untuk berkomunikasi oleh orang Arab sekarang. Ada bahasa Arab, bahasa pada masa diturunkannya Al-Quran. Dan ia adalah bahasa yang sangat luas, bahasa yang sangat kaya, bahasa yang sangat memberikan kepada kita tentang perincian yang banyak. Oke, maaf. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke, nampak ada satu masalah. Jika ada apa-apa masalah, tuan-tuan dan puan-puan boleh tulis. Oke. Kemudian Imam Ibnu Katsir mengatakan, oleh itu, kitab yang paling mulia diturunkan dengan bahasa yang paling mulia ke atas Rasul yang paling mulia melalui perantaraan malaikat yang paling mulia, dan perkara ini berlaku di tempat di bumi yang paling mulia, dan penurunannya pun bermula pada bulan yang paling mulia. Semua kemuliaan ini ada kerana Al-Quran. Al-Quran diturunkan dengan bahasa yang paling mulia kepada manusia yang paling mulia, yaitu Rasulullah SAW, melalui para malaikat yang paling mulia, yaitu Jibril, diturunkan pada bulan yang paling mulia, yaitu bulan Ramadan, dan penurunan Al-Quran secara keseluruhan dari Lauh Mahfuz ke langit dunia juga terjadi pada malam yang paling mulia, yaitu Lailatul Qadar. Maka ia menjadi sempurna dari segenap aspek. Kita masuk kepada ayat yang ketiga. Nahnu naqussu 'alaika ahsanal qasasi bima auhayna ilaika hadzal Qur'an wa in kunta min qablihi laminal ghafilin. Nahnu naqussu. Nahnu, kami. Naqussu, menceritakan. Perkataan naqussu adalah kata kerja untuk perkataan kisah, dan perkataan kisah dah masuk ke dalam bahasa Melayu dengan maksud kisah. Kisah bermaksud cerita, naqussu bermaksud kami menceritakan. Alaika, ke atasmu, wahai Muhammad, ahsanal qasas, sebaik-baik kisah, sebaik-baik cerita. Qasas adalah bentuk plural dari perkataan kisah. Kisah untuk satu, banyak kisah, kisah yang banyak dinamakan qasas. Maka dalam Al-Quran ada surah Al-Qasas karena di dalamnya disebutkan kisah-kisah banyak Nabi dan Rasul. Al-Qasas, ahsanal qasas, sebaik-baik kisah atau kisah-kisah yang paling baik. Bima, dengan. Bima, dengan. Auhayna, kami wahyukan. Ilaika, kepadamu. Hadzal Quran, Al-Quran ini. Maka nyata sekarang yang dimaksud dengan ayat-ayat adalah ini.
Sebab Allah Subhanahu wa taala pun sebutkan di sini hadzal Quran, Al-Quran ini. Wa in kunta, dan meskipun engkau dahulu min qablihi, sebelumnya atau sebelum penurunan Al-Quran, la minal ghafilin, benar-benar di antara orang-orang yang tidak mengetahuinya. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala mengatakan bima auhayna ilaika hadzal Qur'an, dengan diwahyukan Al-Qur'an ini kepadamu, atau terjemahan tepatnya dengan kami wahyukan kepadamu Al-Qur'an ini. Dengan kami wahyukan kepadamu Al-Qur'an ini. Al-Imam Ibnu Katsir mengatakan, yakni disebabkan oleh penurunan kami, pewahyuan kami akan Al-Quran ini kepada kamu. Al-Quran diturunkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-Quran diwahyukan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Penurunan karena Al-Quran dibawa oleh Jibril. Pewahyuan, wahyu karena Jibril membisikkannya, mengajarkannya kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada beberapa riwayat yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir berkaitan dengan sabab nuzul. Yang dimaksud dengan sabab nuzul adalah peristiwa yang terjadi pada masa Rasulullah yang menjadi latar belakang diturunkannya ayat-ayat Al-Quran. Artinya, Allah banyak kali menurunkan Al-Quran ketika terjadi beberapa peristiwa tertentu pada masa Rasulullah SAW. Di antaranya adalah apa yang diriwayatkan oleh Ibnu Jarir, itu At-Tabari rahimahullah. Beliau berkata, para sahabat berkata, ya Rasulullah, alangkah baiknya jika engkau dapat menceritakan kisah kepada kami. Para sahabat meminta kepada Rasulullah, ya Rasulullah, berceritalah kepada kami. Bacakanlah cerita kepada kami. Artinya sahabat sama seperti kita, suka dengar cerita. Mereka mahu agar Rasulullah SAW bercerita kepada mereka tentang kisah-kisah umat nabi-nabi terdahulu. Maka Allah Subhanahu wa taala menurunkan surah ini. Allah Subhanahu wa taala turunkan ayat yang tengah kita bacakan, yang di dalamnya terkandung firman Allah, nahnu naqussu 'alaika ahsanal qasas. Kami menceritakan kepadamu kisah-kisah yang paling baik, atau ahsanal qasas bermaksud sebaik-baik kisah. Dan pada riwayat yang lain, Ibnu Jarir juga meriwayatkan dengan sanadnya daripada Al-Mas'udi, daripada Aun bin Abdullah radhiyallahu an, beliau berkata, para sahabat Rasulullah SAW merasa bosan, lalu mereka berkata, ya Rasulullah, sampaikanlah perkataan kepada kami. Para sahabat bosan, apa maksudnya? Ini sesuatu yang Rasulullah SAW boleh mengesannya. Dan para sahabat pun pernah mengucapkannya kepada Rasulullah. Mereka boring, mereka bosan. Manusia ketika terlalu kerap mendengar sesuatu, mereka pun boleh bosan. Maka Rasulullah SAW ketika mahu menyampaikan tazkirah, peringatan, dia tak buat tiap hari. Rasulullah akan memilih masa untuk memberikan tazkirah kepada para sahabatnya, sebab Rasulullah tahu bahwa manusia mudah untuk bosan. Lama Rasulullah SAW tidak menyampaikan kepada mereka sesuatu, maka para sahabat bosan, lalu mereka berkata kepada Rasulullah, ya Rasulullah, sampaikanlah perkataan kepada kami. Lalu Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah SAW ayat 23 dari surah Az-Zumar yang berbunyi, Allahu nazzala ahsanal hadis. Allah menurunkan sebaik-baik perkataan. Itu Al-Quran. Al-Quran adalah sebaik-baik perkataan. Ketika para sahabat meminta kepada Rasulullah, ya Rasulullah, berbicaralah kepada kami. Berkatalah kepada kami. Sampaikanlah kepada kami apa-apa perkataan. Allah turunkan ayat ini yang menunjukkan bahwa sebaik-baik perkataan adalah firman Allah Subhanahu wa taala. Sebaik-baik perkataan adalah Al-Quran. Lalu
Mereka kembali selepas beberapa masa rasa bosan, tak tahu apa nak buat, maka mereka datang kepada Rasulullah SAW dan berkata, "Ya Rasulullah, sampaikanlah kepada kami sesuatu yang lebih dari sekadar hadis, selain daripada Al-Quran." Yang mereka maksud adalah kisah-kisah. Mereka mahu agar Rasulullah SAW bercerita kepada mereka tentang kisah umat-umat nabi-nabi terdahulu. Maka Allah Subhanahu wa taala menurunkan surah Yusuf. Maka Allah Subhanahu wa taala turunkan ayat yang tengah kita kupas ini, yang di dalamnya terdapat firman Allah, "Nahnu naqussu 'alaika ahsanal qasas." Kami ceritakan kepadamu wahai Muhammad kisah-kisah yang paling baik atau sebaik-baik kisah. Dari sini sahabat Nabi SAW tadi, Aun bin Abdullah, membuat kesimpulan. Apa kesimpulannya? Kesimpulan yang sangat menarik. Beliau menyimpulkan bahwa apabila mereka, para sahabat Nabi SAW, mahukan hadis, mahukan perkataan, Allah menunjuk ajar mereka kepada sebaik-baik perkataan, yaitu Al-Quran. Dan apabila mereka mahukan cerita, kisah, Allah menunjukkan kepada mereka sebaik-baik kisah, yaitu kisah-kisah yang ada di dalam Al-Quran. Maka kita sebagai umat Islam, kita patut bangga mendapatkan sesuatu yang terbaik. Kisah yang terbaik ada, yaitu Al-Quran. Perkataan yang terbaik pun ada pada kita, yaitu Al-Quran. Sehingga sangat buruk orang-orang Islam yang menjauhkan diri dari Al-Quran. Sangat buruk hati yang menjauhkan diri dari Al-Quran. Sangat buruk keluarga yang menjauhkan diri dari Al-Quran. Sangat buruk majlis-majlis ilmu yang jauh daripada Al-Quran. Dan Al-Imam Ibnu Katsir kemudian menyebutkan antara perkara yang sesuai untuk disebutkan berkaitan dengan ayat yang mulia yang tengah kita kupas ini, yang mengandungi pujian tentang Al-Quran dan bahwa Al-Quran sudah memadai dan kita tidak memerlukan kitab-kitab yang lain. Artinya kenapa? Kenapa Rasulullah SAW tidak membetulkan kekeliruan yang ada dalam kitab Taurat? Kenapa Rasulullah tidak membetulkan kitab Injil? Tentu bagi sebagian orang, alangkah baiknya jika kitab Taurat dibawa kepada Rasulullah, kemudian Rasulullah SAW sebutkan bahwa inilah kitab Taurat yang betul, inilah kitab Injil yang betul. Kenapa Rasulullah tak sebutkan perkara itu? Sebab Allah telah turunkan Al-Quran. Al-Quran telah menguasai semua kitab-kitab terdahulu. Muhaiminan alaih. Al-Quran berkuasa ke atas kitab-kitab yang Allah turunkan ke atas nabi-nabi terdahulu. Di antara kisah yang menyokong tentang perkara ini adalah apa yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu bahwa Umar bin Khattab radhiyallahu an selepas para sahabat hijrah ke Madinah dan mereka mula berjumpa dengan orang-orang Yahudi, dengan ahlul kitab, telah datang kepada Nabi, Umar datang kepada Nabi membawa sebuah kitab yang didapatkannya dari sebahagian ahlul kitab. Umar datang membawa sebuah buku, datang kepada Rasulullah dengan seronok, dengan mengatakan bahwa ini kitab yang dulu Allah turunkan kepada Nabi Musa. Ini kitab yang ada pada umat nabi-nabi terdahulu, mesti di dalamnya banyak kebenaran. Tapi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Umar mula membacakannya kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jabir berkata, Nabi menjadi marah kepada Umar bin Khattab radhiyallahu an, lalu bersabda, terjemahan dari hadis ini boleh tuan-tuan dan puan-puan jumpai di dalam nota yang telah saya kongsikan. Tak cukup ruangan dalam sini untuk saya letakkan terjemahan. Saya bacakan. Amutahawwikuna fiha ya Ibn al-Khattab. Adakah engkau ada keraguan? Adakah engkau tak puas hati dengan apa yang aku bawa, wahai Ibn al-Khattab? Walladzi nafsi biyadih. Demi Allah yang jiwaku berada di dalam genggamannya, di dalam tangannya, pada kekuasaannya, laqad ji'tukum biha. Aku telah datang kepadamu membawanya, membawa kitab ini, membawa ayat-ayat ini, membawa syariat ini, membawa agama ini, baydha'a, dalam keadaan putih, naqiyah, bersih. La tas'aluhum, jangan kamu bertanya kepada mereka. Jangan kamu bertanya kepada ahlul kitab an syai'in, tentang sesuatu
fayukhbirukum, lalu mereka memberitahu kamu bihaqqin, dengan perkara yang benar, fatukadzibuna, lalu kamu mendustakannya. Jangan kamu bertanya kepada mereka, lalu ketika mereka menjawab, kamu tak pasti benar ke salah, kamu katakan itu salah, padahal itu benar. Au bibatilin, atau mereka menyampaikan perkara yang batil, perkara yang salah, fatusaddiquna, lalu kamu menganggap itu benar. Artinya kita tak tahu pasti, kita tak tahu dengan pasti apa yang dikatakan oleh alul kitab ini, adakah ia perkara yang betul atau perkara yang salah. Maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam perintahkan jangan kita bertanya tentang agama kepada mereka. Kemudian Rasulullah menegaskan, walladzi nafsi biyadi, demi Allah yang jiwaku berada di dalam genggamannya. Walau anna Musa kana hayyan ma wasi'ahu illa ayat ba'ani. Seandainya Nabi Musa hidup, dia tiada pilihan melainkan untuk ikut kepadaku. Sebab ini masa aku diutuskan, maka semua nabi jika dibangkitkan pada masa sekarang, mereka wajib ikut pada syariat yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita pun tahu di akhir zaman nanti ketika Allah turunkan kembali Nabi Isa akan turun mengikut syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisah yang sama disebutkan oleh Imam Ahmad daripada Abdullah bin Thabit. Beliau berkata, Umar datang kepada Rasulullah lalu berkata, wahai Rasulullah, sesungguhnya aku telah melintasi seorang saudaraku, artinya kawanku, sahabatku dari Banu Quraidah, dari antara orang-orang Yahudi yang ada di Madinah pada ketika itu. Lalu dia menuliskan kepadaku beberapa himpunan dari kitab Taurat. Mahukah aku tunjukkan kepadamu? Artinya kisah ini diceritakan oleh sahabat yang lain dengan lebih terperinci. Sahabat itu, Abdullah bin Thabit, kemudian berkata, berubahlah riak wajah Rasulullah SAW. Abdullah bin Thabit kemudian berkata, lalu aku berkata kepada Umar, wahai Umar, tidakkah engkau melihat apa yang terpancar pada wajah Rasulullah SAW? Tidakkah engkau nampak bahwa Rasulullah tak suka dengan perbuatan yang engkau telah lakukan itu? Rasulullah tidak suka dengan engkau mempelajari kitab agama orang-orang Yahudi untuk mencari kebenaran-kebenaran yang ada di dalamnya. Maka Umar pun berkata, radina billahi rabba wa bil islam bidina wa bi Muhammadir rasulah, yang bermaksud kami ridha Allah sebagai Tuhan, Muhammad sebagai Islam sebagai agama, dan Muhammad sebagai Rasul. Beliau berkata, lalu hilanglah kemarahan dari wajah Nabi SAW, dan baginda bersabda, walladzi nafsu Muhammadin biyadih, demi zat yang jiwa Muhammad berada di tangannya, lau asbaha fikum Musa summa taba'tumuhu wa taraktumuni la dolaltum. Seandainya Musa hidup sekarang di tengah-tengah kamu, lalu kamu mengikutinya dan meninggalkan aku, sungguh kamu semua akan tersesat. Kenapa? Sebab Nabi Musa jika ada pada masa Rasulullah, Nabi Musa pun wajib ikut Rasulullah. Semua nabi wajib ikut pada nabi di mana ia diutuskan, pada masa dia diutuskan. Sekarang masa Nabi Muhammad, semua nabi jika hidup, mereka wajib ikut Nabi Muhammad SAW. Perkara yang sama juga jika Nabi Muhammad lahir pada masa Nabi Musa, maka dia akan jadi ikut kepada Nabi Musa. Jika Nabi Musa hidup pada masa Nabi Muhammad SAW, maka Nabi Musa pun wajib ikut syariat Nabi Muhammad SAW. Sesungguhnya kamu adalah bahagianku di antara umat manusia, dan aku adalah bahagian kamu di antara kalangan para nabi. Kamu bahagian aku untuk menyampaikan dakwah, dan aku adalah bahagian kamu di antara para nabi. Bukan Nabi Musa yang Allah utuskan kepada kamu, bukan Nabi Ibrahim, bukan Nabi Isa, tapi Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dari apa yang tadi kita kupas, tuan-tuan dan puan-puan, panjang pertemuan pertama kita hari ini, dan apa yang pengajaran utama yang kita ingin dapatkan dari apa yang kita kupas tadi adalah Al-Quran sebagai penawar jiwa. Allah turunkan sebaik-baik kisah, ahsanal qasas,
untuk mengisi kekosongan dan kebosanan jiwa manusia melalui wahyu, bukan melalui hiburan yang sia-sia. Kita banyak bosan, kita banyak rasa kosong dalam kehidupan kita. Allah memberikan kepada kita yang terbaik, yaitu Al-Quran. Belajarlah Al-Quran, fahami bahasa Al-Quran, pelajari isi kandungan Al-Quran. Ia adalah jalan terbaik untuk mengisi kekosongan dan kebosanan. Yang kedua, kejelasan wahyu. Al-Quran diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai Al-Mubin. Dia jelas dan memberikan penjelasan yang menerangkan kepada kita segala perkara yang samar dalam kehidupan manusia. Al-Quran memberikan petunjuk tentang ketuhanan. Al-Quran memberikan petunjuk tentang akhlak. Al-Quran memberikan petunjuk tentang hukum hakam. Al-Quran memberikan kepada kita kisah-kisah yang memberikan pengajaran. Ini adalah perjumpaan kita yang pertama untuk mengupas surah Yusuf. Semoga kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kemudahan untuk menghatamkan surah ini sebagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memberikan kepada kita kemudahan untuk menghatamkan banyak surah-surah yang lain. Bukan tujuan kita untuk menghatamkan, tujuan kita adalah agar kita boleh mengambil ilmu dan pengajaran dari majelis-majelis ilmu ini. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih kepada semua tuan-tuan dan puan-puan yang hadir dalam majelis ilmu ini, dan terima kasih kepada puan hamba Allah yang memberikan tajaan untuk majelis ilmu ini. Semoga ia memberikan manfaat kepada kita semua, kepada yang memberikan tajaan di dunia dan di akhirat. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.